Pamiarsa, kawéntenan seni tari sakral Bali sayan rajeg karaksa olih krama adat, sané pinaka pahan tetamian budaya miwah spiritual. Silih tunggilnyané tari Baris Jojor dados tarian sakral duén Pura Puseh Panegil Darma utawi Pura Panyusunan ring Kecamatan Kubutambahan, Kabupatén Buléléng. Tari Baris Jojor pinaka silih tunggil soroh tari baris sakral sané madué nilai religius sané kukuh, majeng krama irika sané nyinahang jiwa kaprajuritan, kawibawaan para ksatria Bali duk masané nguni. Ring sesolahannyané, kutus pragina truna kapimpin olih adiri kelian truna sané pinaka lambang Déwata Nawasanga. Jojor ini ditarikan oleh truna, jadi krama truna. Krama truna itu adalah krama yang, apa namanya, ada di Pura Penyusunan ini. Sesolahan puniki pinaka sesolahan sané tuges, antuk wirasa miwah wiraga sané mataksu, para pragina makta senjata tradisional tombak, cihna sayaga tur panyayuban. Tari keamanan daripada kerajaan atau pura. Jadi sekali lagi, ini adalah makna di mana delapan orang prajuru atau prajurit Baris Jojor ini, kemudian satu tongkat komandonya dipegang oleh kelian truna selaku pemimpin daripada tarian Jojor yang dimaknai sebagaimana namanya adalah Dewata Nawasanga. Majeng krama désa, tari Baris Jojor nénten wantah pinaka sesolahan seni, nanging pinaka aturan suci utawi ngayah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sesolahan inucap kapracaya pinaka panyucian wewidangan pura sapisanan antuk nunas kaslametan miwah kasukertan majeng kramané. Antuk pingitnyané, tari Baris Jojor wantah kasolahang ring galah khusus, sakadi odalan ageng ring Pura Puseh Panegil Darma miwah Pura Désa. Panglimbakang tari Baris Jojor kantos mangkin dados bukti kasumakenan krama Kubutambahan sajeroning ngemit tradisi leluhur, sapisanan ngemit tetamian budaya pingit ring Bali, mangdané setata nglantur kantos ka galah pungkuran. Yasri Yuli, Bali TV.